What's up, everybody? What's good? Welcome to Nepal. My name is да Уже Короче, привез меня водила, но мне тут еще трохи придется пройтись. Я в центре нахожусь. Где-то. В общем, сегодня выходной. Тут такие красивые цветочки продают. <связывая> Это. Ну, э -э <связывая> <связывая> no, thank you very much. <связывая> Короче, все очень <связывая> дружелюбные, классные. Так, сейчас будем дивиться. Он меня привез, но мне что-то тут еще надо будет пройтись. А куда пройтись, Хз? Интернет еще так работает, так себе. Туда, наверное. Или не туда? Не знаю. Ай блин. Так, и куда идти? Direction. Я там. Че не там. Не, не там. я не понимаю? Не, он меня все-таки не... О, ему надо было проехать еще. А не мне идти. Ну, там карта, если честно, и у него, и у меня неправильно показывала. Теперь вообще что-то не то. Что оно едет? Так, сюда идут. Нет. Не туда. Пусть вот такие дороги. Так, блин, я куда не иду, оно в одну и ту же сторону показывает что я не туда иду. Куда? Обратно? А, сюда, наверное. А, и тут, кстати, никаких не ни светофоров, ничего. Так, нет, exit, так мне не подходит. Да, так, мне обратно идти. Так, и, и сейчас не туда. А куда? Ну. Опять назад. Ну, и тут, чтобы перейти дорогу, надо просто перебегать. Где получится, просто бери и бежи. Бо машины никогда не останавливаются. Я даже пару раз видела... Ой, просто... В переходы, но их просто все игнорируют, и по ним просто идут. Тут там пять детей на великах. Это, ой, сори. На великах. И никто даже и не останавливается, и просто между тех детей едет. Все наконец-то дошло, куда идти. правильно. Или потом еду, какой-то огромный трак с коровами едет, и на нем снаружи нарисованы горы, а под низом написано Nike, Playboy, Adidas. Короче, всякие такие приколы. А впереди какие серебристые панели набитые, на них написано, с какими-то визерунками. На них Good Luck написано. Потом впереди еще Боб Марли. Короче, что то такое. Так, куда мне идти? Тут нету поворота никакого. Ну, Шаш... Шахматы микроскопические. Так, а у меня уже 8.32. Мне надо сейчас бегом заселиться. Так, не туда. Мне надо заселиться в отеле. У меня на 9 бронь в, рестор... ну, в баре. Так, мне надо было тут повернуть. Всякие такие штуки продаются. У цены этом с коровами на траке типа такой картины была только с горами. И еще написано Playboy на like Кадидас, а потом еще и Боб Марли. Так, прикольный, конечно, райончик. Ну, это туристический центр, а у все какой-то Будабор, кстати, я сюда тоже, может, когда-то зайду. I'm just uh, filming, да? Короче, тут туса приколь, -то. Классненько. Но я тут ненадолго, так что сильно много рестиков я не перехожу. Это... Так. Куда я иду. А сейчас схожу в один. А, вот мой хотел. Наконец-то. О, тут тоже есть, кстати, Rooftop Garden. Может, мне и не надо мой ресторан тогда. Я сейчас поднимусь сюда, посмотрю. Вон там Rooftop на крыше, значит. Что-то. Посмотрю, какой там вид. Если там классно, то я в тот бар и не пойду. Бо я сделала себе бронь э, в баре, а там типа вообще типа кл крутой клуб и там еще какая-то тусовка, какой-то диджей сегодня и там будет сильно бизи. Короче все, заселяюсь, бо у меня бронь. Потом говори Время, на мосте. Yeah. такой отель? Никого? Hello? Кто-нибудь здесь? Я проверяю. У меня есть закупка. Да. Что ты делаешь? У меня проверить бассейн? Да, да, да. Шесть, четыре. Так, он пошел кушать. Да. Спасибо. Кажется, пша нет, пошел кушать. Его пока нет. Кажи, ну хорошо, я приду трохи позже, но пробуем. Я сейчас пойду. Посмотрю, что тут происходит на крыше. у меня тут в, маленькой сумочке напихано очки солнцезащитные, очки такие простые. Умывачка у меня 250 миллилитров банка здоровенная. Так, Вин сказал, секс Это Потом там еще туда кепка влезла, но я ее потом вытащила. Зарядки, пауэрбэнк, камера, палка для камеры, э, для телефона зарядка, провода всякие. Короче, там все, вот еще и курточка высыть. прям прикольно. Блин, я так рада, я еще так думала, ехать или не ехать в город. А, по... Ну, типа, что переться. Можно и поспать, но слава богу, что я туда не осталась в школе, а решила выбраться в люди. В школе это прикольно? Ну и тут классно. Ой, тут такой прикольный реччик. Можем мне и не идти в тот клуб? Блин, этот рестик я вообще-то сто пятьсот раз, когда гуглила рестораны в Катманду, то я его видела. Он очень прикольный. И тут даже вот прям для меня на час столик есть. Может тут есть? А вот, кстати, вот в этом месте у меня забронировано на сегодня. Не, не, ладно, я и туда поднимусь. У тебя наверху рядом забронировала. Короче, я спустилась на лифте, чтобы пить у клюк. А и я уже. 403. Куда? Кто-то так надугался, а может... Нормально, ну пахне звичайно, якщо наче воно побудовано 200 років назад, Ну так, просто старим приміщенням. Такий номер. Нормально, ще й далекі. Це навіть краще, ніж за той, що я вперше, коли тільки приїхала, то зупинялася. А ну-ка, де світло? О, ну нормально, за 19 доларів просто шикарно, якщо чесно. Топ. Що ще можна хотіти за 19 доларів? Нічого. Полина бумага не повна. Ну, зрозуміло. Зато є вода. і вентилятор. А Що тут з вікна? А, з вікна стіна. В стіну. А сюди що? Трохи стіна, трохи вид. Ну добре, йду у клюб. Піду у клюб, подивлюся що там. Якщо там погано, то повернуся сюди. На кришу. Ну тільки на криші той ресторан зачиняється в. Десять годин він мені сказав, так, хочу тут полишати речі деякі, але якісь важливі речі страшно лишати. Ну, таке те, що займає багато місця. Залишу Зарядку. Цей ключ займав у мене пів сумки. У мене на сумку напихана тут капець. Усьо. Так, Всі засоби для обличчя, умивачка, лінзи, окуляри вже вийняла, зарядки, так, паспорт не буду лишати. Забираю. На мене ні разу не напала срачка. Це дуже, гар... дуже добре. Фу -ху -ху. Все, йду в клюб. Це замок, який можна зламати о, просто, просто рукою, навіть без е, спеціальних приборів. Туди чи не туди, так, наче туди. Карта я ще так покажую, тут, щоб королопи лау. Ні, мені туди не треба. Так, це правильно. Оце я сюди приїхала, щоб завтра тут полазити та щось купити прикольно. А, так, це рецепція. Нічого, це перший раз я тут в лакшеді якісь не Бар прикольний, добре, що я зробила букінг. Уже дивлюся меню. Е, мені дали тимчасовий стілець на барі, а потім, коли хтось уйде з краю, то мені дадуть нормальний столик. Так, дивимося меню. Що, вурський савар цякий. Я навіть і не сподівалася, що командує такі клуби. Прикольний клуб. Я трохи стісняюся знімати людей, бо вони усі навколо. Дивляться на мене, чого я знімаю. Коли сяду на край, тоді побільше познімаю. Ну і ціни тут побільше, ніж усюди, де я була, але в принципі за коктейль біські саури я зараз заплачу 30 дірган. Непогано ціло. Ну і дуже гарно. Дуже гарно, прикольно краю просто сидіти прикольніше, звичайно. Мені пообіцяли мене пересадити, коли буде місце, але я щось не думаю, що місце буде скоро, бо цей бар тільки відкрився. Так на мене вже всі дивляться, чого я знімаю. Я не я навіть не знаю, тут взагалі можна знімати чи ні, але зараз подивимось. Але так зараз дев'ядев година. Це всі тільки поприходили навряд чи щось е звільниться. Я yeah. Yeah, can... very much. Thank you. Все прикольно. У мене, я не знаю, у мене щось там тисяч чотири рупі залишилося. А я зараз запитаю, чи можна тут заплатити картою, бо якщо можна, то це буде вже взагалі супер, бо мені тоді не треба буде міняти завтра гроші, мені вистачить. Я тут витрачаю грошей раз в п'ять. менше, ніж я сподівалася. Ну, я сподівалася дуже економити, я взагалі не економлю і витрачаю набагато менше, ніж думала. Вистачить на чотири коктейля готівкою. Ну, я б хотіла тут заплатити картою, бо тоді мені завтра не треба буде міняти гроші. У мене є гроші, але доларах треба буде міняти. Охоронець вже побачив, що я знімаю, нічого не сказав. І весь став на мене дивиться, бо я, у мене трохи незвичне обличчя для цього місця. То я думаю, що знімати можна. Ну все, буду сидіти кайфувати. І потім піду спати, а завтра зранку на шопінь. передос сахара ну она таке по кардамон там я не знаю меду дасть наверное на учу чашечку ложки две лучше солодки мне не нравится, если честно. Ну, прикольно попробовать таке. Я навіть у шоці. Навіть Там якийсь игра Хотим... уже труб появился. Пока сидим. Спасибо, Тут второй этаж еще я. я. <laughs> Блин, когда я не посмотрю одни звезды. Вот тут вот мы сидим. Hey, what's up, everybody? What's good? <laughs> Welcome to the <F5. laughs> club.